Guys, adang jong ja kasei nom pon, hiche YouTube kan kihonna, kipapina jal in lasah vang kathem pon, bol theina dang kanei lou jeh a chu la hi kahet kham kham a kan sah ding, hiche YouTube kipapina jal a kan sah pa hi a track jong jao lou ding, keima o changseh a kan kibol ding ahi vang a, angai ngai lou pa chu, achom in nei na koipeh ve lang lungset tah in kakipana jal a, kakipana vetsahna a kan sah lhah pa hi lungset tah in nei na ngaipeh diuvin kahung tao ve. Alen pan kate. A la hi, inge abul pat na chun kisa le sot ding hin ahi vangin, kangainomna lai kah seh seh kakipana in, hin sang kating kakipana a, la kasah pa toh, kasahna pa, athu cheng toh vang hung kipana toh kikhenna thu hung kikah den. Kakipana a kasah vang a chu, athu hi, kakikhenna pa ahilouvin, kakipana a thu kasei pa ahin, ajeh chu kangai, kaboi jeh, iti sei dam, kakikhen jeh ahilou le, chuti jeh ahilouvin, kakipana vetsahna chu kahet kham kham. Kakipana pa chu hin sang kati, kakipana chu, hichun kakipah e ti, chekalval sei tailouva, lasah toh bol thei dang kanei lou jeh a chu, lungset tah in nei na ngaipeh diuvin kahung tao ve. Hin sang kate le, kahetna kah kah la kan sah ding. Khennung puldou hinkho koi dia nom dih ding ham. Molso tei din ngai lai, melin kamu nalai gon. Lonlhi ana lung ji, nunlui nang jong mil dih pon nate. Pah bang chulsa neusen lungtu. Kakipah e, Khangsang mita, nanal behseh jing ve.